Berlayar dalam keadaan cuaca seperti ini kadangkala membuat perwira jaga mengalami keringat dingin. Assalamualaikum teman-teman, balik lagi di channel saya Pelaut Lokal. Kali ini kapal kami kembali berlayar dari Samarinda tujuan Jeti Tanjung Pagar. Dalam pelayaran kali ini tiba-tiba angin dan hujan datang tiba-tiba di alur Sungai Mahakam yang sempit dan jarak pandang pun sangat-sangat terbatas. Semoga pelayaran kami trip kali ini ke Jeti Tanjung Pagar dilancarkan sampai kembali ke Balikpapan.